先の道際は回転されるやすく危険です。歩道の白線やロープの外には絶対に出ないでください。Your attention please. It is very slippery and dangerous close to the Fujiwara Falls. Please do not cross the white line or the rope along the walkway. 亲爱的各位游客，飞鸽瀑布的水边很容易滑倒，非常危险，因此请您一定。すごい景色やね。すごい。ひ割り系が言うほど、そうやった。